Poème numéro 3. L'aigle et l'enfant. Observe avec effroi l'air altier, le regard froid de l'oiseau carnassier. Découvre avec stupeur la fin tragique, l'attente du heurt de l'enfant cachectique. Ainsi en va-t-il donc des êtres en déshérence? Ils se perdent dans les sables comme des larmes en mer. Broyés par la logique de l'univers en marche, ils partent sans vaillance, puis sombrent dans l'oubli, rayés de nos mémoires qui les chassent de leur air. D'un calme comminatoire, ils patientent. Héros martial des guerres dans l'histoire, il se campe l'air impérial. À scruter sa posture, raide et souveraine, tendue vers sa proie, il a vraiment l'allure d'une statue romaine, ouvrant seul la voie. Des chemins de l'au-delà, cruels à la chair, indifférents au cœur. Tueur émérite, il gère ses duels, le bec acéré, en glacial passeur. Il extrait des cadavres, des membres désossés, les viandes nourricières pour voler vers son havre ou gaver une avide couvée, nichée sur un pic et fière. Mort nourrit cette vie cannibale. Voilà le cycle millénaire que nos lâches esprits abhorrent. À marcher sur un fil, il nous oblige à vivre des bonheurs éphémères, trouvés souvent dans des causes débiles. La fillette va s'éteindre pour qu'il puisse briller. Toute maigre, nue et crue, elle attend, sans le craindre, que l'herbe s'abreuve exténuée des pintes de son sang répandu. Quelle frêle charpente, elle si jeune encore. À la voir couchée, on dirait un vaisseau, dématé et brisé, échoué sur la grève. Une figure de proue, sur tribord, posée sur le sol dur et chaud, briseuse de nos rêves. Belle innocente, damnée, tu as vécu l'enfer et pire, je le crains, à fuir famines et guerres, dans des marches forcées au travers du désert, vaincue par le soleil, maître de ces terres. Aérée sur les pistes, elle s'avère précaire, cette pause dernière. Ton corps épuisé s'est levé, pareil au fœtus endormi, dans l'insouciance béate du ventre de sa mère, libre de s'abîmer enfin, sous l'œil d'un photographe, dans l'ultime sommeil. Repose tranquillement, perle noire disparue. Nos pensées t'enveloppent dans des linceuls saphirs censés réchauffer ton âme, errante et délaissée. Ta silhouette famélique va heurter tous les nôtres, car tu marques au fer rouge des lettres de la honte nos viles consciences, trop en quête de plaisir. Mais toi, hautain rapace, seul à ne jamais tuer, pour vaincre, jouir ou venger, que ton sort soit tout autre. Il serait trop choquant que tu la dévoras en vain. Plane donc encore longtemps, très haut dans les nuages, la pupille perçante, le vol majestueux, ivre de sillonner les vastes cieux d'Afrique, ces contrées si sauvages. Traque et achève les bêtes agonisantes. Oui, tu te dois de vivre. Voilà ta peine pour racheter ton crime. Tu portes dans tes flancs, au sein même de l'éther, les chairs d'une victime. Elles te permettent de vivre. Garde-les au secret, dans tes entrailles chaudes. Désormais, attronée dans l'azur en reine, elles s'expriment et rassurent magnanimes nos cœurs de sujets, guidant nos destins vers les voies du pardon qui délivre. Poème écrit par Philippe Parrot le 10 janvier 2012.